Adishatz, uei qu'èm au ras de la Magrana, a Arcaishon, que's pareish que lo son nom revèla çò qui impressionè los ancians, ua costièra longa, longa, dab sonque ua entrada en las tèrras. Que vam donc virar lo relòtge dinc au temps deus òmis preistorics. Que'm demandatz çò qui hèi? Que vau har ua trencada entà que la mar e passi dehens la tèrra. Ah! Ah, oi. Que pensatz que soi pèc, eh? Pr'amor qu'i a tròp de sable, eh? Qu'espèri que los dius que son dab jo. Ah! Pr'amor que comenci un tribalh pendent sègles e sègles. La plaja qu'ei longa e n'i a pas que sable. Arcaishon! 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 Au. Que vòu díser aquò? Aisit que'm sembla. Arcaishon, que vòu díser trencada d'aiga en las tèrras. E que pòt díser un dia que n'i averà ua. Arcaishon! Arcaishon! Ah! Oh! E après, tot aqueth sable, on lo vau hicar? Eh, tant qu'i a plaça, que va anar. Arcaishon! Arcaishon! Avetz vist aquò? Qu'ei remarcable! Adara la mar que va e que vien dinc a la laca, e los naus que pòden navigar e acessà's. E lo sable? Oh, sabetz on ei? Que'm plasi, non, eh? Estiu com ivèrn. Cours, cours, cours. C'est bon.